ISTV tutorial computer science खत्तिगी ओइबा tuition center asina lakliba August ki tang amadagi class 10 gi oiba special foundation course ama haujaragani thoidok hendokpa programming da week oiba angang singbu 100% improvement ohenba ngamba tuition center ni akupa marol gi damak ABC tutorial kaisampat padam lerak opposite oil from da nungtil pungmari makai dagi pung taru pawda contact tawbiu break matung me amutaram nokchari बिहार के औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट की उमंगमदा माओइस्ट की अटैक लेखिद्रबा CRPF की कमांडो खुंद्राकोम ओपेंड्रो की अरोइब मथौमंगम थौबाल डिस्ट्रिक्ट की हैबोक पांथोखरे लेखिद्रबगी मफमदा गन चलुट पीदुना इकाई खुमनबोटखी थौरम अदुदा मणिपुर की DGP अमसुंग CRPF की मकोक थोंगबा ऑफिसर कयानसु सरुक याखी National Food Security Act की मखादा कार्ड अमदी चेंग यंथोकपगी मतंगदा CAFNPD बु लाना उहनबा याबा मवंगदा मीडियादा फोंदोरखिबा वाफमबु DSO Imphal West and Jentana यानिंगदा फोंदोखरे ngasi mahaki office chamber da pangthokiba pawgi mifam amada and Jentana wangoi kendra gi oina cheng chingthokpa amadi yenthokiba leite agent singna athuba matamda chingthoktuna miyamda phangana ba honabiu hiramasiga mari leinana masana masabu social worker ni haijaba mi amana miyam da chamam na ba yaba wafam phongdorakpa laibak thibani department ki maike dagi seng kilo da lupa manga da yentho o haiba leite lana thabak toroklabadi action logani amarom da konthojam kendra gi card MLA ga manaraga semdok sadokre haiba wafam aran bani MLA gi mayum da DSO gi office oikibasu leite hiram sigamri leinana phongdorakhiba sing adusu laibak thibani haike ongoi kendra gi leiriba agency na athu matamda मखोई फमम थोपा कोटासिंग अथु मतमदा खोई डिपार्टमेंट दगी खोई चेंगसी सिंथोपिरो हाइना मदुमदा नोटिस तौजगे अदु मथक्ता खोइना सिगी ngasi खबरदा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अमदी प्रिंट मीडिया खरदा कोनोजम केंद्रदा MLA जुमदा खोई DSO ऑफिस लई हाइबसी लेते खोई DSO ऑफिस अनु इम्फाल वसे लेजरी अदु मथक्ता खोई MLA गा मानारा का छेंदोसिन तवे हाइबसु मदु खोई लेते सही खुदिंगी पांगथोकपगुम देसामना एमगा खुसमनदुना August ki tang tara humdoida athoba singi ningsing numit chahi asida su pangthokani thoram siga mari lenana August ki tang tara mari da Manipurna British ki makuttagi maning tamba phangkiba numitpu Independence Day haina thoram pangthokani haire ngasi desamgi office da pangthokiba pawgi mifam amada mairoi lupasigi secretary general namirakpam Edison maiteina phongdokhibada numisinga sida Manipur government na mai tamham sangsing suti thadokpagi mahutta maribak ningbaga mari leinaba thoram sing pangthokpiu देसामना एम गलोइना पांथोगदोरिबा मनिंग तंबा नुमित असिदा महाराज बुद्धचंद्रना चिंखटखिबा पाफल जेकपा फिराल चिंखटुना थरोम पांथोकनी लोइना अगस्त की तांग 38 दा स्टेट लेवल की थाकता डिबेटिंग कंपटीशन पांथोकनी नुमित सिगी मांगवेना सब डिवीजन लेवल दा डिबेटिंग कंपटीशन पांथोकनी हाइरे मणिपुर निंग तंबगी 1947 दा मणिपुर की इनिंगथौ मैदिंगु बुद्धचंद्रना सना कोनुंदा चिंखटखिबा मालेमपुबा अखोगी पाफल दुगा चप मानबा फिराल सिंह अखोना सिंखत पगलोइना हारिबा अखोना मणिपुर इंडिपेंडेंस डे सिजो अखोना 14 अगस्त दे सेलिब्रेट तौबियु हाइदना तोंगान तोंगानबा एजुकेशन इंस्टीट्यूशन सिंगी मरी लेनबा अथॉरिटी सिंगदा देसाममदि एम्स ना अपील तौजरी सेनापति की ताफो फिमाई खुलदा लेबा NSCN के गी पब्लिक रिलेशन एंड NGOs की लॉन्चर S रिपुनी बेमाई गी युम NSCN IM गी कादर सिंगना अमांग अता थोकन किदुना नुपी अमसुंग अगांगसिंग ओटनेरम थवों NSCN के ना कना यानिंगदबा फोंदोरक्ले पब्लिसिटी इंचार्ज हिल्सन पौगी चेरोल अमना सीजफेयर अमसुंग पीस टॉक की मखादा इंडिया गवर्नमेंट ना NSCN IM गी कादर सिंग खुलाई ओइना सिजिनदुना NSCN के गी निंगतम लानमी सिंगी मथक्ता प्रॉक्सी वार अमसथरे नुपी अमसुंग अगांग यावना नागा मिचम मियामबु अकीबा पीदुना नमथरे Nagaland for Christ की अरोनबा एजेंडा अमगी मखादा NSCN IM ना नागा मियामबु मिनम्बा यारोय हरे डॉक्टर ज्ञानेश्वरबु तमथीना फुरगा हुंदोकलंबगी मतंगदा चेनबा सिंग ngasi फावबा गवर्नमेंट ना पुथोक्तबगी मतंगदा मियामगी ओइबा मिफम अमा चांदपुर मया लेकाई कम्युनिटी हॉल दा पांगथोक्तुना हेना कनबा खोंजंग संगसिनबा वारेप लौख्रे फ्रेंच एथलेटिक नेशन कल्ट एसोसिएशन ना सिंधुना पांगथोकिबा मिफम अदुना
थौदोग असिदा चेनरिबा मियोय पुथोकपा ngamdaba asi sarkar asigi asonbani थौदोग asigi matangda langla langjin athuba matamda puthoktrabadi je sina kanma khongjang sangsinnaba फिरेप लौरे हाइना क्लब की सेक्रेटरी सना तोंबना फोंदोरक्ले तमथिना फुबीरगा मागी मारान कइनो माजी कनाना फुरिबनो कना कमाय तोंना सोइबनो हाबि पोसिदा ngasi बावदो टिकेट पंगमदा बाबसे अको क्लब किना गमे साथे को यामतिना वरौजै अको पेन फोंचोकी लोना अको हारिबा थोकिबा गोतना आसी मतम चाना गमेना हारिबा अंगांग जिगि दमक्ता मारा लेबिसिंग मियुसिंग अदु फाबिरगा मतम चाबा मतमदा जब चाना मंगोन पिफम थोक पनिशमेंट दो पिबियु हाइना क्लब की मेकेदे मियाम द गमे साथे कोन हाइजरी कुंभी केंद्र की मनुंग चन लेबा साइटोन ए पोलिंग स्टेशन की मियोय चाम लेबा बीजेपी की पोलिंग कमिटी सेमख्रे थरमदुदा हाना एमएलए ओइरंबा एन मंगीना कुंभी केंद्र दा बीजेपी की मपांगल कलहनबा पांदमदा प्रोग्राम कोऑर्डिनेशन कमिटी ना ngasi फावदा केंद्र सिगी पोलिंग स्टेशन कुंथ्रानी थोय की मनुंग दा पोलिंग कमिटी कुमाथोय सेम्बलोरे लाकदौरिबा मिखलदा बीजेपी ना सेंजा थुमजा यावदबा मणिपुर दा अनोबा लेंगाक अमा सोयदना पुरकनी हाइके थरमदुदा युम कुनिपान नौना बीजेपी दा यावरकपदा तराम ओके नोंग खजितंग ताबगा इसिंग थुमजिनबदगी क्लास तव यादना लेरकपा महाराज बुद्धचंद्र कॉलेज की महिरोय सिंह हौरकटुना इरांग हौरख्रे खोइसाउनरबा महिरोय सिंहना कॉलेज की मिनी हॉल की थोंग थोंगनाव थुगाइखि कॉलेज की अथॉरिटी की माइकेदगिदी इसिंग थुमजिलिबा असि पीडीए की मखादा कॉलेज की मनिंग थंगबा सरुक्ता चलिबा ड्रेन असि अंड्रो पार्किंग मपादा उसिनखिबदगी नोंग खजितंग ताबगा कॉलेज की कैंपस ता इसिंग थुमबनी ड्रेन लेतबा सिना मरम ओइरगा कॉलेज असिदा नतना AIR इम्फाल अमदी मसिगी अकोइबदसु इसिंग थुमजिले मसिदगी कोकनबा PDA अमदी मरि लेनबा अथॉरिटी ना मियंग संगनिंगी हाइके कॉलेज की सोशल एंड कल्चरल सेक्रेटरी BM आरिसना कॉलेज असि इसिंग थुमजिनबगी मतंगदा मरि लेनबा सिंगदा हंजिन हंजिन खंगनख्रबसु ngasi फावबा थबक ओइना पांथोक्तबदगी महिरोय सिंह खोइसाउनबा फावनबनी ममांगदसु डायरेक्टर उनदुना वारी सानखिबदा थबक ओइना पांथोकनी हाइबगी थाजबा पिरखबनी नुमित मंगानी की मनुंगदा थबक ओइना पांथोरक्त्रबदी मखल मखा कयागी खोंजंग संगसिनगनी हाइखे था मतम ओइबनिया हजि नोंग चुथरकपदगी क्लास तौबा याद्रे कॉलेजसिदा नौना काखलेइबा महिरोइसिंग नोंमै खरा काबा होरंबदगी कॉलेज फिबमसि उबदगी हंथ खरा हंथरकपदा हजि स्टूडेंट यूनियन फावबसु मरम चाना लाक्तरे स्टूडेंट यूनियन की सेक्रेटरी मियाम अदे ओजा अमता सांगनाय लाक्तरे कॉलेज की फिबमसे थिमनमना अदो हजि अकोई ngasi छात्र मैम कॉलेज की स्टूडेंट यूनियन का पुलगा ngasi नुमित मंगानी फावगी मनुंगदा एजुकेशन डिपार्टमेंट एजुकेशन की मकोक ओइबा मयाम असिना करिगुंबा थबक ओइना ओंथोक्तरगदी मखा ताबा खोंजंग क्या चंगसलगनी हाइना स्टूडेंट यूनियन कॉलेज की महिरोय क्याना प्रेस मीडिया मैम फोंथोक्से केमिस्ट्री की ओजा सिंगना अचंबा टेक्निक सिजिनदुना महिरोय सिंगदा यामना लाइना भाव ताहनबा ngamnabagi matangda निमित निनी की ओइबा ट्रेनिंग प्रोग्राम अमा ngasiदगी हौना लम्फेल पाता लेबा CSIR नॉर्थ ईस्ट इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ब्रांच लैबोरेटरी दा होख्रे हौदोपगी थरमदा एजुकेशन एस की डायरेक्टर एंड प्रवीण साइंस एंड टेक्नोलॉजी की डायरेक्टर उत्तम सी लाइश्रम रॉयल केमिस्ट्री इंडिया फाउंडेशन न्यू दिल्ली की भीमाला अमदी इंस्टीट्यूट असिगी प्रिंसिपल डॉक्टर एस ब्रिकमना मरु ओइबा म्यूसिंग ओइना सरुक याखे डॉक्टर ब्रिकमना थौरांगसी मणिपुरदा अहानबा ओइना पाइखतपनि हाइखे कैसामथोंग इरोंग पुखरी मपाल वाटर रिजर्वर इसिंग पीरिबा मफम सिंग निमित तरानिमुक इसिंग फंगदना लाकले PSED मेंटेनेंस डिवीजन नंबर 1 ना अनोबा पाइप सिंग फुंबना अरिबा पाइप सिंग कक्तख्रे रिजर्वर असिना कोलिबा एरिया सिंगदा इसिंग फंगदबगी अवाबा लेरिबा असि मरि लेनबा अथॉरिटी ना अथुबा मतमदा इसिंग फंगनबा कोनबियु हाइना कैसामथोंग इरोंग पुखरी मपाल सोशल क्लब ना फोंदोरक्ले युमनाम खुनौदा मयुम पानबा माइबी ओइनाम निंगोल थेमा असि माकी मपुरोइबना सही अमा मयुमदा हंजिलक्त्रे अमुक्ता थिबियु हाइबदगी माइबी संगलाकपी रूपोबतीना थेंगनबदगी खरा ngang sak तौरुबगी दमक सगोल तोंगबा मखा लेकाइदगी नोंमाइथेम कुंजा बिहारी कौबा मियोय अमना टेलीफोन की खुथांगदा लालौबा सारगा ताबा नुंगाइतबा वाहि वाता सिजिनदुना चैरकपसि पेंदे हाइना रूपोबतीना पाउमिसिंगदा फोंदोख्रे ngasi ukal gi office ta pangthokpa पाउमिसिंगा उनबा अमदा महाकना मखा तारदुना हाइरिबा नुपा असि निमित मंगानी की मनुंगदा सरकार अमदे मरि लेनबा सिंगना पुथोक्त्रबदी माइबी सिंगना कनबा खोंजंग संगसिलगनी थौदो सिगी मतंगदा उकलदा पाउ पीबदगी उकलनसु कुंजा बिहारी बु थीबगी थबक सथदुना लाकले अदुबु लाइबक थीबदी कुंजा बिहारी ना समथोंना से हाइदुना इम्फाल पुलिस स्टेशन दा लाकनबा खंगलकपदगी उकलगी मियोय यावना माइबी मयामगा लोइनना चटपदा कोंथौजम केंद्रगी MLA सरत ओइना लाखे मदुदा MLA ना
निमिट हुमनीगी मतम पिबियु महाक पुथोके हायरखे अदुबो हौजिक फावबा कना अमतना थवोइदना लेरे अथुबा मतमदा महाक पुथोक्त्रबदी इमा माइबी सिंह लेकाई लेकाईगी उमंग लाई हराउबा याउदबगी फिबमदा लेरे सरकारना निमिट मंगानीगी मनुंगदा कुंजा बिहारी पुथोक्त्रबदी माइबी लोइसंग अपुनबा अमदी उकलना अकनबा खोंजंग संगसिलगनी हाइखे माना अचेंबा नहारोल ओइरगती माना याउरिबा नहारोंगी अचेंबा लुप अचेंबा इमोंदा ताकदोबनी नत्रेदना कुंजा बिहारी कनानोदो माइबी लुपो इमोंदा ताकदोबनी अमरोमदा उकलगी कन्वेनर एम मनितोना पुलिस तसु मतम चाना हिरमसिगी मतंगदा वाकटख्रे पुलिस नसु मतम चाना एक्शन लौबियु मतुंगदा सिगुमा थबक असि अमुक हना तौबिगनु माइबी लोइसंगना संगसिलकपा खोंजंगदा उकलनसु मतेंग पांगनी हाइखे सिगी मतंगदा अखोय पुलिसता मतम चाना वाकटख्रे अदुना हाइरिबा वाकटसि पुलिसना हौजिक फौबा वारोइसिन अमा पुरकपा ngamde अदु माबो फारगा करिगुमा मखलमतगी पनिशमेंट अमबो पीदे अदुना मासी पुलिसना याम थुना फाबियु अदुगा सरकारजना याम थुना फाबिरगा मागे पिभम थोकदो चेराक्तो पिबियु ब्राइटर एकेडमी ताबा नोंपोक इंखोलगी न्यू चेकोन हायरगा खंगनाबा लंबी मतेक असि चही 10 रोम सेमजिन बिदना लाकपदगी लमदम अदोंगी मियोइसिंग खमथेंगना वारोबगा लोइनना नुपीसिंगना मतम कक्तना लंबी थिंजिनख्रे ऑफिसर कॉलोनीगा हेक थंगना लेबा लंबी मतेक असिदा एमएलए कयागी क्वार्टर लेबत नतना एक्स मिनिस्टर डीजीपी अमदे अतै मकोक थोंगबा ऑफिसर कयागिसु मयुम लेबा मरु ओइबा लंबी अमने ngasi ayuktagi hauna lamdam adongi miyamna lambi thingjinbagi khongjang sangsinba haukibaga loinana lambi semdriba fawba khongjang handokloi hare khongjang adu dasar yakibi nupi amana manipur government ki mathakta amadi local mla gi mayukta pendaba wafum kaya phungdokpaga loinana kholaw kaya sulauke poingon gi pureromala kai gi lambi sin ahum baitar leiriba manos school leiriba king choi leiriba lambi drain ju sembi de छोरो खोंगा नाला जाउद्रगा छोरो कराइदगी अफबो रकनी पाट खोइसिदे को nga yok यारे कंगला पान नकपगी nga yok फम लसे सरकार ममित तांगब्रो मंत्री ममित तांगब्रो आईजीडीजी ममित तांगब्रो अशोक यामना लेरिबा नोंको हिंगोन मागे छनिया नों कॉलोनी ना ममिंग चलीबसे लेखा तारे छोक चला लरोय अखोय ngasiदगी तंगिंग ब थबक तौरा सनो यारे मदम कक्तरे लंबी थिंगबा अमरमदा ब्राइटर एकेडमी ताबा लंबी असि थिंगदुना खोंजंग संगसिलिंगैदा वांगोई केंद्रगी एमएलए लुखोइना लंबी थिंगबदा सरुक याबा नुपीसिंगदा फजदबा वाहि वाता सिजिनादुना चै थांगलंगबा थवंगबु यानिंगदबा फुंगदोक्तुना ngasi नुमिदांग वाइरंग वांखै केंद्र वार्ड नंबर 19 गी नुपीसिंगना पुरैरोंबा लेकाई नोंपोक इंखोलदा लेबा एमएलए लुखोइगी ऑफिशियल क्वार्टरदा संगसिलक्तुना नुपीसिंगना एमएलए उननाबा खोनाबदा एमएलए मसा लेरमदबदगी खोइसाउनरबा नुपीसिंगना हयेंग पुंग तरा फावबगी मनुंगदा एमएलए ना लाले हाइना हाइजद्रबदे मखल मखा कयागी खोंजंग संगसिलगनी फोंदुरखे बे थिंबगे खोंजंग अमा चानि जे सोम साइड थिंगनबा चानिगाइदा एमएलए लुखोइसिना सागी वांगै कोनदगी एमएलए लुखोइसिना सागी वांगै केन वान नंबर 21 गी नुपीसिंदा याम उसितबै ता सुमाइना ngangiसे हयेंग पुंग तरा बगी मनुंगदा माना लाले हाइजदा तारगदे अखोइना अकनबा एक्शन लखोटकनी मागी मता हंदक पाउसे सिंगदा कैसामथोंग केंद्रगी जनवरी दगिना मार्च फावगी पीडीएस की चेंग यंथोक्ट्रे हाइना फोंखिबा अदु कैसामथोंग केंद्रगी पीडीएस की चेंग येनबदा कैसामथोंग केंद्रगी एमएलए लाइसोम इबोमसागा मरि लेनदि हाइना ngasi सवाइजम लेरक्ता लेबा ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्टर नीलकमन गी युमदा पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा नीलकमन मसाना फोंदोख्रे मागना मखाताना फोंदोखिबदा पीडीएस की चेंग यंथोकपा असे ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्टर अमदी डीएसओ इम्फाल वेस्ट केफ एंड पीडी की ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव ना चेंग सिंथोकलगा केंद्र की एजेंट सिंगदा चेंग पीरगा प्रजा सिंगदा फंगनबगी थबक तौगदबनी चेंग मांगनबा मांगनदबा एमएलए गा मरि लेनदि हाइना फोंदोखे अदुना हारिबा थबक सिंगसी की मतुंगिना खोइना चेंग से फंगबा नत्रगा फंगदबा हाबसे एमएलए गा करिगुम मखलम तम मरि लेनदे अदुगा हारिबा था अहुम मरि सिगी चेंग सिंगसिसु खोइना लाना तौगिबगी पोट अमत लेते लमसांग केंद्र की फूड सिक्योरिटी एक्ट की बेनिफिशियरी सिंगी कार्ड यंथोकपगी थौरम अमा ngasi केंद्र सिकी मनुंग चनबा अवांग लेकिन थबीदा पांगथोखरे थौरम अदुदा केंद्र की एमएलए डब्ल्यू ब्रजविदु अमदी अतै मसक नाइबा लमदमदुगी मिय क्यासु सरुक्याखे पुन्न इमुंग लिसिंग निफु हुंदोय चामरी यांखैगी बेनिफिशियरी लिसिंग तरा चनी निफुदा कार्ड यंथोखे थौरम अदुगा मरि लेनना एमएलए ना नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट असे इंग सोल्यूशंगनी तरा हुंदोयदगी मणिपुर दा चनबा हौरबसु थबक ओइना पांगथोकपदा अरुबा खरा लेबदगी मतम खरा थेंगथबने
अतई केंद्र सिंगदा वाथोक ओइरबसु लमसांग केंद्र की ओइनदी यारिबा मकै वाथोक लानथोक लेहंदनबा होनगनी हाबिना चिंगबा वफम कया फोंदोखे Disable oiraba mioi singi yaifana baleramba disability commissioner adu hauzik mafam khangdana leitabaga chap manare athuba matamda Manipur sarkarna disability commissioner thambidaba tarabadi state platform of disabled people organization Manipurna akanba khongjang sangsingani haire sarkar gi office sing da rem thambiu amadi makoi gi damak leiriba scheme sing mapung phana chanahalu haina mari leinaba authority gi pungning singsilakle hauzi amukka na tenra bem talobjare Sangai ngari products na puthok chaba makhal khudingi packaging tauraba ngari sing ahongbu mamal da phangbigani ngari sing asi laboratory da thadana nutritional information yaubod natana medical directorate ki food safety and standard authority of India gi ayaba piraba anamba ngari sing ni sangai ngari asi multi-seller ni karigumba makhal amatagi manam amata namloi India gi ahanba national award di government of India na piba silver dew Makhal suna lejare half liter 750 ml 1 liter 2 liter 5 liter and 20 liter jar as an distributor amadi akupamarol loktak industry industrial state takiel da contact tobiu Constipate season abiu Constipate season abana manung sanba nungai taba constipation problem kohan mangami itan tanba mangam sadaba singusu kohan mangami nomada tumam daida lumbu sama ising glass amana chamas amana traga anida thadaraga sizinabiyu constipate break matung myam amukana taram nokchari lamoi khongnang khong thangjam leraki nakal anida leiriba nala phunjinbadagi nong khajiktang tarakpaga ising ichau tattana thokliba asidagi ngakthoknaba hanagi DGP YJ Kumar gi miyeng makhada JCB sizinaduna nala sengdokpaga loinana lambi semjinba hokre Mantri Pukrida matam kayagi mamangdagi leraklaba iram nala asida kanagumba miyoy kharana lam khopsilakpana 80 line amadi atay mafam kaya yamna toina ising thumjile mafam asida lam khopsiliba sing marleinaba singna yengsinbiu haina IMC gi deputy mayor Maibon Phangmaina phongdorakle Manipur sarkarna ing solusingani tarahumdoi da police constable launabagi damak return test amadi interview pangthokpa loikraba candidate lising tara henbagi fall Haidoktana thamba haibase miyam amadi democracy ki mayuktani haina all Manipur written test successful candidate of police constable male 2013 na phongdorakle hiramasi gamari leinana minister amadi MLA singda memorandum kaya pisinkre loinana sarkar gi mari leinaba official singda su hanna wakatlaba fawbada tabide rally amadi akanba khongjang kaya sangsilaba fawba oithokpa yaba wafum amata sarkarna thanmaktabagi mayukta luk asina lakliba July 12 gi ahing nongyai dagi July 12 gi ahing nongyai fawba Manipur pumbada ban kauragani haire ban manungda tholakpa afafatagi daita sarkarna pugadabani haire Comrem student union gi oiba information center amangasi Grace Colony Langol Tarungda hangdokre Comrem Baptist Church Association gi mission secretary K Kampukomna center adu hangdokpagi thoram aduda KRSU gi president M Angampa Kom Secretary K Jim Kom amadi M Sugi President and Subhash Chandra Chingba na saruk yake President Angampa Kom na phongdokhibada center asina Kom jati singi marakta amaga pau phong hanbaga loinana larik laisu amadi masiga mari leinaba I pau sing pibada mateng oinaba office asi hangdokpani haike aduga kaigumba information khara darkar leibase koi sidagi koina pianingbagi information center se ngasi koi common student union gi makhada hangjabani MSUgi president S Subhash Chandra na hangdogliba information center asina lamdam asida khunda minariba kanglup singi marakta amaga pau phaungnabada achouba mateng pangba ngamlagani haike suguma information center ama hangdokpasina leiriba proof singi oiba tongan ba ifok sing hena phangba aduga leiriba society stage da tholakpa tongan ba leiriba issue sing sisu mek sengna nainabira kan dai khoi solution propose mateng pangbo oisnu haiba wakhalon dai thamjage Class 9 amadi 10 gi taramanga suba summer special coaching class loisinbaga loinana
Meritorious Award yenthokpagi thorum ama Manipur Student Federation Jiribam Special Branch na sinduna ngasi JISS Auditorium Hall da pangthukre. Churachandpur District ki BJP ki office ngarang hangdokpaga loinana party ki president Bhavananda, BJP election management ki convener TH Chauba amadi vice president V Hankhalianbu okpagi thorum ama Churachandpur ki lighthouse land da pangthukre. Andhra Police Station ki in charge Ningthaujam Suras amadi Angtha Maira Paibi amasung youth club ka kusamnaduna drive chathabada U liter chani phagatuna thambal nu kaithel mamangda mai thaduna mangankre. Manipur University na lauba BSc BA gi taruk suba semester general gi exam fall haidokre. BSc general gi da punna mahiroi satret yangkhai nipan exam thabada chamanga marfumari mai paktuna chada humudra tare 10 shina mari pass tawre. BA general gi da punna mahiroi chanipan kuntramapal exam thabada satret mai paktuna chada humudra tare 10 nipan taruk pass tawre. Apex body kaksing passenger service kaksing na kaukiba matam kaktaba banna Thawal district ki mahusagi punsida chauna akaiba pikre. Kaksing lamkhai dagi wabagai lamkhai faubagi lambi marileinaba singna sembi dabagi mayokta banasi kaubani. Lambi da ban sagatpa singna tayar mai thake. Handicap Foundation Manipur na Medical Directorate ka kusamnaduna ngasi Haingang High School da eye screening camp amadi early detection for prevention of blindness program pangthokre. Taramadu da Foundation ki Secretary General Dr. S. Jasobanta School ki Principal R.K. Nirmala amadi atai maruoiba mi kya susaruk yake. MSF Jiribam branch na sinduna chatharaki ba class 9 amasung 10 gi taramanga suba summer special coaching class losin bagal loinana board council amadi CBS na loba exam da Jiribam gi oina mark wangna phanglaba mahiroi sing manapiduna puning thawatkre. Ngasi gi taramadu da ZEO Jiribam L Ranjit Kumar MSF headquarter ki Vice President Kundrakpam Max, Jiribam branch ki President P. Ranbir, Azuka ki President Maipak Sanap Angangsu Saruk Yake. United Tribal Development Project, Sadon Pokpi, 5P, Chandel District na Sinduna Ani Subag Gehu Lokpa Festival, ngasi Chandel District ki Sadon Pokpi Community Hall the Pangtokre. Taramadu da TD Hills and Horticulture ki Commissioner T. Panmai, ADC Chandel S. Sambunat, ADC member T.S. Hobson Susarugya Ke. Gehugi potok Kwaidagi Hena Potok Pat Lomi Singda Manamatum Sing Yentoke. Chandel Gi Liwa Kulenda Sagani Tauramba FCI go down. Atopa Mapam da Hongdok Labadi Akan Bakongjang Sangshingani Haina. Committee against seating of FCI go down Liwa Kulena Hongdokle. Committee Gi convener Gabriel Chinirna Insolusingani Tarani Thogi August Amada Matamdugi DC na Lewa Kulenda FCI go down Sanabagi Damag Mapam Leptok Lambagaloinana Sahia Dugi September da FCI gi Mioising Laktuna Yangsing Krabani Matung da Chandel gi MLA Marilena ba SDO Amadi Lewa Kulengi Village Chip Yauna go down Sanabagi Damag Lam Ekar Ani Hena Lam Kaktuna Tham Krabani Adubu Kanghaudana Mamang Thagi Kunmapanda DC na Machi subdivision gi Manung Chana Leiba Laiching Kumanda go down Sananaba order Tolakpa Yaningde. Hana Lepkraba Mafam Asida Adumak Sagadabani Committee gi Secretary Robert Na Karigumba FCI go down Lewa Kulenda Sananaba order Toktabadi Hena Kanba Kongjang Sangshilagani Hari. Lewa Kulen Mafam Asida Amuk Hujiki FCI Haidiba FCI go down se Saroi the boy Rebede Equi Chanden Public Na Akanba Kongtang Sangjagni Habisi media gi through the Forest Department na Nimit Mangani gi Manungda Miam Khangna Ingsolisingani Taramari Taramanga Amade Ingsolisingani Tarataruk Tarataret ki Oina National Bamboo Mission Amade Green India Mission gi Damag Lakiba Senpham ga Loinana Kadai da Kari Thabak Tauki Haibagi White Paper Ama KCP MJC na Putokadabani Hari Luba Sigi President Thaubaluwangi Cherol Amana Miam gi Damak Yaifanaba Lakpa Yamlaba Senpham Kaya Lana Sizinakri Haina Maral Siki. How is Sanabaki Paulo with a say? Ngasi Sanabaki Pauda Bhubaneswar da October Mapandagi Taranitoi Fauba Pangtogadoriba East Zone Inter University Tennis Men Tournament Sarugyanabaki Damak MU Tennis Team
Trial selection August 8 ge ayu pung 13 da Tennis Ground University da pangthuklagani. Manipur University Sports Committee gi member college singi principal singna August 3 fawbagi manungda sanare singi ming pikhalaknaba khangale. All India Football Federation na Women's League 2016 gi pre-qualifier loisinbagi matam sangdokhiba amasung home and away basis da pangthoknanaba khangalakpadagi anova fixture amphana nauna thokre. Hayeng nungthil pung ama taba matamda Kripsa amadi ESU ahanba ground sanagani. Nungthil pung 3:30 da MPSC amasung NYTSC sanagani. Football chakot hananaba amasung Chandel da tangdu leitaba ama puraknaba Chandel Football Friends na ngasi Maha Union Ground Chandel da Chandel Football Friends Veteran amasung ANBA gi marakta marumapang oibagi football match sama sanakre. Tharamadu da SP Chandel and Herojit amadi Loving Sansu sarukyake. Match adu da ANBA na goal taruk mangada thoike. Makha taba sanabagi pau boyaring thongzamdagi fangbigani. Ngasigi sanabagi pau da shooting. Category ahumda shooter nupa nupi kuntra mapal na saruyaduna ngasidagi Khumal Sports Complex ki shooting range da Taret Suba Imphal East District Shooting Competition hokre. Manipur Rifle Association ki miyeng makada Imphal East District Rifle Association sinduna tha asigi tang kulumdoi phawa chathagadaba competition asigi hawdopagi thoramda Manipur Rifle Association ki advisor S Krishna Mohan, National Rifle Association of India ki secretary amadi Manipur Rifle Association ki senior vice president M Rajendra, Manipur Rifle Association ki secretary RK Darendrajit amadi Imphal East District Rifle Association ki president and Indrasisu saruk yakhi. Pangthokodoriba competition asida category ahum 10 meter da .177 pip side air rifles amadi air pistol, 25 meter da air pistol amadi 50 meters pistol da sanaroisingna athoi ahen tanagani. Ngasi ahobo numiki pangthokiba 10 meter amadi 25 meter air pistol da shooter singna athoi ahen tanakhi. Hawdopagi thorunga mari lenana wang ngangkiba singna phongdok nangkibada shooter singna discipline amagi makhada tambi takpiriba singbu ikai khumnabu utuna tungda afawa sanaroi ama oinaba honagani haiba wafam sing phongdokhi.